Okay. Okay. A masa pen in ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. I khangnote thahatna tawh i gimgelnate zani in ah bawl thei lo i mah ta se leng tuni in ah Topa Pasian in ah khonte zong hong hoihsak in ah, hih bangin ah kilawmtatna, Zomite unau khat ihna, sisan a kibang khat ihnate tuni in ah khatvei thaksuak kik thei ding banah Khuado pawlpi muakna in ah hih bangin ah kimawlna khangnote i makaihna tawh, ZYA te makaihna tawh bawl thei ding manin ah i biak Pasian tungah lungdamna lianpi ko masa hang. Den ciangin ah volleyball ahi zongin, bawlung ahi zongin ah khapia mipite in ah khapiak siam ding, kamsia kamhoih lo zang lo ding, a kilawm a kituak in ah ei mi vive, khuasung khat vive i hih manin ah kamhoih lo zang lo ding, kamsia pau lo ding, khapiak dan zong kisiam ding. Tua ciangin ah a kimawlte zong lungduai ding, mane, lungduai taka kimawl hiathiat ding, khat le khat kitokna, kimainawh mawhna ci ahi zongin ah nei het lo taka nong kimawl siam ding uh zong hong hanciam un. A neu numei nei uh a, pasal nei uh a, papi nei uh a, khangno nei zongin ah kimawl dan hong siam un la, khat le khat kitelkhialhna ahi zongin khat le khat kimuhdah lawhna a pian ding deih lo hi hang. Khat le khat kisemsem nading le khat le khat kimaingap semsem nading in ah hih bangin ah a bawl, kimawlna a bawl i hih manin ah a kuamah khempeuh in ah tha kipiak dan siamin kimawl dan nong siam ding uh tua hong hanciam un cih tua tuni in ah kivaikhak nuam hang. Tuni in ah gualzawhna a ngahte ci ni. Mai Sani ni ciang Khuado pawlpi sungah mipi khempeuh i mai-ah letsong piakna pahtawina hong kipia ding, tua hun sungah hong kipia ding hi cih zong hong gen nuam ing. Khangno makai a vaihawm ZYA makaite khempeuh tua zong mah tawh lungdam mahmah hi. Gel dan zong siam uh hi cih tua gen nuam hang. Khai le ken thungetna hong nei ning in ah, thungetna i man ciangin ah khangnote in ah hong makai in ah i kimawlnate kipan ni. Thunget ni. Van a sang milam kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa, a beisa kha nih lai-in laikung laidalte tawh gel in ah ka gelnate uh Topa hong tangtungsak hong thukimpih in. Tuni in ah Topa, Zomi, Grand Rapids a om Zomite in ah nangma nong piaksa ngeina hoih tampite sung panin ko Zomite in ah Topa, Khuado pawl ci-in ah, kum khen pawl ci-in ah ka neihnate uh tuni in ah hong tung ding, maikal Sani ni ciangin ah Khuado pawlpi ka bawl nadingte uh muak kawmin tuni in ah khangnote i makaihna tawh kilawmtatna in kimawlna a tuamtuamte zang thei ding, kimawl thei dingin hun pha khat nong piak manin na tungah lungdamna lianpi kong ko masa uh hi. Tuni in a kimawl ding khangnote a kuamah khempeuh nangmah Kha Siangtho in thupha hong piaksak inla, khut le khete hek het loin, natna satnate bangmah om het loin, khat le khat kitelsiamin, khat le khat mawhmainate kipia siamin, a kuamah khempeuh lungduai sinduaina thuphate hong pia inla, tuni in volleyball ahi zongin, bawlung kisuih nadingte ahi zongin, nawngkaihna buainate om het loin, siangtho tak le kilawm takin ah nong gualzawhpih nading utin, ka hun ka vai khempeuh ka Topa Jesu min suangin nangma tungah hong pia in thu kong ngen uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen.